se me apagó la cámara y eso. Así que ya aquí tenemos nuestra agüita caliente, la voy a agarrar con un pito. Uy, aquí está. Miren, tienen que ver el aguacito morado. El agüita se hizo moradita, y se lo vamos a echar a este pedazo de jabón. Ay, poquito, no tanto. Vean cómo se hace la cuchara de color morado intenso. Morado intenso. Y wow, sí se está haciendo mi plan. O sea, yo dije, no, esta no se va a hacer ni nada de eso, así que mejor no gasto. Y sí, sí se está haciendo. Bueno, yo creo que sí se está haciendo, pero no sé ustedes. Pónganme en los comentarios si ustedes saben si ustedes son también son unos fans de la un fan. Soy la número uno de la no sé, ahí está nuestra abeja.
casi una hora mezclando esto que todavía no se hacía slime. Si me ven tan callada